Hello sopi, masapen na. Tuni kho nabu le me nasim u chu tui mama jing in a, ken jong kadu in. Kong ni kache. Bongsa khat vei kane, abana nga khat vei kache na. Kava mo mo in, vohsa che ding katin. Taste man chu, vohsa ka taste man tapon na. Jongle kane sung chu tui mama jing in. Tuni kho hi nangin Eat and Fit catering service na. Cha dinga hi nang ipi panmun nala ham tu pat rai? Chi keiho dinga family business hin na. Chi family business hi nidanga phai a kana bolsa u hin na. Tui chi a chi langa i kisukhom u le. Tua hi, tia kijo tua kitha hin na. Kipah uve tia kin kon hoi tah tah ho na. In min pha u hi keiho dinga jong, tia, kipa ka thilbol u lolhinna hi chu keiho na. Kipah u hin na. Ana jong tia min in ngaichat a keihon jong hoitah a cater bol di chu keiho lungtup pipen ahin na. Khat, chi nahon chi nabuipi pen u hi, a area mam ti dan chu, Lamka area, anywhere a bol them lou le? A area kiti chet chu umlou na. Lamka sunga vang abona kibol thei na. Lamka sung chu 20, 30 minutes a kijot man na thei ngan ahin na. Lamka sunga hoitah kabol uve. Sung vang. Oh, Lamka kabol na. Ale chi anytime a i ngaichat chan a kahin contact chan va chu na. No available hi jing diu ham? Kahi jing diu hi na. Kahi jing diu hi. Chi kasei jing na. Minimum a chu 30 plate na. Minimum order hi 30 plate ahin. Maximum vang chu dei jat jat hitai na. 2000 ti jongle um dan chu. I dam u le i bol jou da na lou diu ham na. Ale kha i, a price na heu na, price hi lhangpi a i price hi range thum kanei uvin na. Range. 200 man um in, 250 man um in, 300 man um in na. 200 man chu basic ahin na. Tunia eihon chilai ni apao hi 250 man pa ahin na. Detail tah chu tua hi sei jong lou di hin na, i sa ngal lou le na. Ipi pi chu le Eat and Fit catering service hi hin, ka number chu hile, injo le, ama koma na pinang din na. Loi pa koma. Chi kibol lona pen hi, langkhat a chu business jong ahi nai in na. Ahivangin, eiho lah a neh le chah hi, nasatah a, sei dia, tohsang nom na na, kanei uvin, kihon burden kakilah uvin na. Neh le chah hi, sei dia, nidang a chu, kin khat nei le, sa jong tamtah tah kihon, kimo pei pei, kimo bol bol thang ti ho na. Chu jong in nasatah a minimize bol ding. Thang lou chu um thei lou ahi na. Hijongle, ipi ham, anom thei pen a na, athang pai di ho hi umsah be lou ding. Ating le, ipi ham, neh dan jong hi, tui sela, special thala. Special thala lhom cha hi jong le na. Tamtah tah di a, ipi ham, tam deh deh a neh sang a chu, health thala tui sela na. Ipi ham, oiva na kham a, kihon kachepi u hi na. Thil me kahop phat u jongle, en kahop phat u jongle, abang chun, nei tam thu bin ti de hi pon na. Chi hi, ipi ham, waste to minimize bol hi na, waste to minimize bol hi, chi hi. Ei a di bou jong hi pon. Langkhat a ei a di khandon khat hi na. Environment a ding a jong na. Bigger context a sei ding a chu. Environment a ding a pha hi na. Chi chu e. Ei na heu na. Ana tong hi staff mo mo mi jat tah ni vam? Staff hi, chu hi permanent staff bom pouvin na. Ajeh chu tu chun a hi order hi, hapta seh a khat le ni ho tabang bep ahin na. Ni seh a vang chu aum thei nai hin na. Ahivang i dam u le vang chu i kinep nau ahin. Ni seh a hung um thei na dingin. Staff vang hi permanent hilou vang a. Order hung um le, keiho tong khom le, keiho team ti tang. Team na neu na. Team kahi uvin na. Team kahi uvin. Staff hi pon, keiho team khat kahi uvin na. Hiche keiho hi mi 15 ho tabang kahi uvin na. Order hung tam dungjui a chu keiho mi kalah be uva na. Hita cater kabol jiu hi. Oh, kipa ume. No na bui na, phat nang kibichin nalai in. Ipi le kipa umin, Eat and Fit catering service na. Chi eiho area, Lamka area, eiho chenna gam sunga. Adang vang chu kahet be pon, tuni kho chi kahin mu jeh a chu, jeh eiho i phatchompiu kahet jeh a chu na. Mipi hon, koi tabang kin nei, kin thupi tah tah gong ho jousen, amaho hi nei contact uva, neh le chah ipi lampang hijongle, order nabol thei u ti chu kahin sei hin tin. Kin thupi tah tah hi hijongle na. Chilai a wedding hi, wedding ho chu kin len ahitai na. Family gathering ho na, office party le birthday party ho na. Mi 30, 40 ho jong na, neocha jong cater kabol uve o. Khatvei na so di. Card nu hi na, ka business card nu. Business card. Oh, okay. Kipa ume na, sopi hung macha jing uve le. Kipa ume, tui. Kipa ume.